tere tulemast Entreprenööritete podcasti. Täna on meil külas Aive. Aive lugu on minu meelest üks väga põnev lugu täna, mis me hakkame siin lahti võtma ja ristküsitlema siin Aivet ja igatepidi me oleme seda siin juba teinud natukene. Ja no lihtsalt nii põnev ja nii värvikas ja silmad säravad inimesel ja ühesõnaga siit tuleb üks väga äge saade. Tere tulemast, Aive! Tere! Tervist ka minu poolt. Aive, sinul on minu jaoks hästi atraktiivne kuidagi minevik ja praegune olevik. Et ma võib-olla alustakski sellest, et võib-olla kirjeldad ennast mingisuguse mõne lausega, mis sinu jaoks kõige südamelähedasem tundub, et siis ka saate kuulajale tutvustada, millega sa tegeled, Aive. Ja mulle meeldib tutvustada ennast läbi selliste lausete, et ma olen inimene, kellele meeldib luua kasvu. Ja ma olen enda jaoks tegelikult selle kasvuga lahti mõtestanud, et tal on mitu tasandit. Ma olen kindlasti see, kes väga hindab ja väga vajab inimeses sellist isiklikku arengut, ehk et ma ise otsin seda, ma lähen väga närviliseks, kui ma ei leia endale pidevat sellist isiklikku kasvu. Et minu jaoks on tähtis selline pidev areng, aga siis selle juures tegelikult mulle meeldib ka see, kuidas kasvatakse koos tiimina, sest ka tiim koos kasvab ja toetab ja täiendab teineteist ja selle kõige tipuks mulle meeldib ka ärikasv, ehk et mulle meeldib, kui see kõik siis viib ka kokku mingisuguse päris tulemini. Et jah, ma olen leidnud, et kasv on minu teema. Ja kus kohas sa hetkel oma tiibu sirutad ja kasvad? Hetkel ma kasvan siis ettevõtjana, olen seda viimased paar aastat teinud. Minu üks fookustest on siis startup CodeThinker, mida me ehitame, aga kuna see startup elu on selline nagu ta on, et kõrvalt ikkagi tuleb muud ka teha, siis on mul kõrval veel mõningad ägedad kliendid ja projektid, kellega teeme koos maailma muutvaid asju. Üks projektidest on siis Kood Jõhvi, nagu ma olen aru saanud. Ja koos Koodjõhviga teeme sellist projekti nagu DevSprint, mis on mõeldud tippjuhtidele, kes on iseenesest mingi valdkonna eksperdid, aga tänaseks on jõudnud kohta, kus nad ehitavad ja juhivad tehnoloogiaettevõtet, aga neil ei ole tehnoloogia tausta. Ja siis nendele inimestele me aitame aru saada, mida üldse see tarkvaraarendus, mida see tehnoloogiaettevõtte ehitamine tähendab, et üliäge programm, mis me oleme kokku pannud. Ja nii vajalik lihtsalt ka tänapäeva maailmas, et kõik on juba tõesti tehnoloogia. Aga räägime natukene siin alguses ka sellest, et räägi endast, et enne, kuni sa siis jõudsid CodeThinkerini, et kes sa oled, et mis on sinu teekond olnud ja kuidas sa jõudsid siis sellesse punkti, kus sa praegu oled, kuidas see on sind võib-olla siis toetanud? Ma võin isegi korra päris lapsepõlve tagasi minna, et ma arvan, ma lapsepõlves olin hästi selline ka hingelt ettevõtja. Ma korjasin metsast lilli ja siis müüsin neid turul ja kõike muud sellist, et mulle meeldis nagu teha plaane, mulle meeldis. Kas see oli kohe kuidagi kas sa ise nagu tahtsid või siis kuidagi vanaema kuidagi näitas, et saab niimoodi ka raha teha või? See minu meelest tuli täitsa mu enda ideel. Täiesti ise. Ja siis mis me veel sõbrannaga näiteks tegime, et kuna me käisime tantsutrennis, siis me tegime oma tantsukavad ja näitemängu ja siis mööda Haapsalut kutsusime inimesi, et tulge meie etendust vaatama, pilet on selline, et kõik see kuidagi tuli niimoodi, et me lihtsalt tegime neid asju ja see oli nii põnev. Ja niimoodi me saime siis natuke taskuraha endale, Ja siis nagu, kas sa said aru juba kuidagi, lapsepõlves on ju, hakkasid pihta, kas sa siis nagu jätkasid seda läbi aastate ja siis kuidagi kasvasid järjest lahendustele, ma ei tea, vastuseid leides või kuidas sa, startupi maailm, see on väga tehniline, väga tehnoloogiline. Kuidas sa jõudsid sinna? No tegelikult ikkagi ma kuidagi vahepeal kaotasin ära selle oma hinge ja ettevõtluse, sellepärast et
kuidagi see maailm nagu nõudis seda, et nüüd mine ülikooli ja õpi midagi, siis leia töökoht ja ma ikkagi läksin nagu selle flow'ga, mida justkui oodati, et õppisin siis infotehnoloogiat, sinna sattusin ka väga juhuslikult. Ma sattusin seda õppima läbi selle, et mu pinginaabri õe, pinginaabri vend õppis informaatikat ja ütles, et see on päris lahe. Ja siis me mõtlesime, et lähme ka. Et seal ei olnud nagu vähimatki teadlikkust tol hetkel, aga lihtsalt see siis sattus niimoodi ja ikkagi pikka aega siis töötasin erinevates rollides, aga jah, eks ta nagu kuidagi ikka see loomus tuli välja niimoodi, et järjest sellised erinevad loovamad rollid ja juhtivamad rollid, kuni siis viimane töökoht, mis minu jaoks jah, oli hästi põnev ja hästi arengut pakkuv, oli tegevjuhi roll ettevõttes nimega Concise, tarkvaraarendusteenust pakkuv ettevõte, kus ma siis jah, kasvatasin ettevõttelt 30 inimeselt 120-ni, et see nagu pakkus mulle nii palju avastamisrõõmu ja vigasid ja siis ikkagi lahenduste leidmist ja kõike muud, et kuidas sa suhtud sellesse, et on nagu probleemid ja et on vaja lahendada mingid asjad ei tööta, et mõned inimesed lähevad närvi selle peale. Kuidas sina näed siis probleeme või ja nii edasi, et ma ei tea, kas probleeme eksisteerib või eksisteerivad võimalused. Mul keskmine õde armastab öelda, et ei ole sellist asja nagu probleemi, on väljakutse. No just täpselt. Ja nagu enne esinemist ei ole närviminekut, vaid on elevus. Et jah, kõik on nagu mõttelaadi küsimus. Ma arvan jah, et ei saa öelda, et alati, kui tulevad uued väljakutsed, siis on see, et oi, kui tore. Eks ikka vahel on nii, et no aitab küll, ei jaksa mõnikord on probleem ka, vaata. Ei ole väljakutse, see on probleem seekord. Täpselt. Aga ma arvan, et mulle just sellest samast nagu mõttelaadist, et mulle alati meeldib kogu aeg edasi liikuda, et siis ta ei olegi võib-olla see, et ma nagu ootan neid järgmist probleemi, vaid ma arvan, mul on olemas ka hästi palju sellist proaktiivset mõtteviisi, et ma juba nagu mõtlen, et mis võiks olla see järgmine samm ja kuhu liikuda, et see ilmselt kuidagi loomuomaselt ka tuleb. Ma pean ütlema, ma võtan korra tagasi, sa ei saa lihtsalt niisama öelda sellist lauset, et ma olin tegevjuht 30 töötajaga ja siis korraga neid oli 120 ja siis ma liikusin edasi oma eluga. Et nagu see on väga suur saavutus, see on väga-väga suur saavutus, et eriti, ma ei taha stereotüüpseid võrdlusi tuua, aga ka naisena ka väga sellises mehises valdkonnas nagu on IT ja ütleme startup indus, et kuidas sa ütled, et kas sa tunned, et sa selle tegevjuhi rolli sisse sobitusid selles mõttes, et kuna sul on lahenduskeskne siis viis, kuidas asju nagu lahenduskeskne, kui sa otsid enda väljakutsetele lahendusi ja sa oled väga suunatud sellele, siis kas sa leidsid, et tegevjuhi roll startup induse maailmas oli ka sinu jaoks mingisugune väljakutse või ta oli pigem nagu asi, kuhu sa sisse kasvasid? Et niipidi siis küsida. Pikk lohisev küsimus, aga ma ütleks et ma pigem kasvasin sinna siis ikkagi sisse ja ta tuli mul läbi selle, et mul olid mingisugused nägemused, ma uskusin sellesse, et kuhu ja kuidas ma tahaks liikuda, millist ettevõtet ma sooviksin siis, kuhu ma sooviksin ettevõttega jõuda ja sealt sellisel loomulikul moel tuli, jah. Mis see peamine valdkond teil oli, kus te startupi, ma saan aru, et te aitasite arendada startup'e? Tegelikult ei olnud ainult startup'id, et ikkagi suurim klient tegelikult oli üks Rootsi peakontoriga klient, kellel on miljonid kasutajad igapäevaselt ja sinna muidugi ka tuli jõuda, aga iseenesest jah, olid ka suured kliendid, aga see fookus tol hetkel oli siis jah sellel, et nagu uute klientide leidmisel me tegelesime hästi palju startup maailmaga ja peamiselt ta tuli siis sellisest minu võib-olla jah, kiirest just selles
osas, et ma tunnen, et startup maailmas on nii palju võimalusi, et seal tehakse nii ägedat innovatsiooni ja siis ma tahtsin sinna maailma rohkem sisse minna. Et mu jaoks jah, tarkvara ei ole kunagi lihtsalt tarkvara, vaid ta on midagi, mis ju võimaldab ja loob kellelegi midagi teha paremini oma elus. ma just tahtsin küsida, et kas startup siis tegelikult on idee enne ja teostus pärast või teostus enne ja siis ideed hakatakse mudima? Päriselus on igatepidi. Okei. Eks ta ja enamasti mingi idee ikkagi on alguses, aga kas see idee on just see, mis lõpuks suureks saab, on iseasi, et tegelikult jah, ikkagi startup maailmas öeldakse, et kõige tähtsam on alguses tiim ja nagu hea tiim tegelikult siis viib ükskõik mis idee lõpuks sinna, mis toimib. Et see täpselt, mis ideega sa alustad, ei olegi nii tähtis, kuivõrd jah see, et kas sa oskad sealt edasi minna, kas sa leiad siis jah selle, mida päriselt inimesed vajavad, et jah, see nagu kõik see strateegiline mõtlemine ja uurimine ja analüüsimine ja kõik see seal juures on kindlasti palju tähtsam. Aga noh, ikkagi see tähendab loomulikult, et noh, ideel mingi jume ja mingi nagu noh, midagi peab olema, kust pihta hakata ja. Aga noh, loomulikult ma olen ise ka seda kuulnud, et kõige tähtsam ongi see tiim, eks ole, ja et noh, vahet pole, et mis see idee on, see äge tiim viib selle lõpuni, aga võib-olla kui selles tiimis ongi, et oletame mingi 2 üliägedat inimest, kes töötavad väga hästi koos ja on ka see 3. Kuidas siis seda selle startup maailmas, kas on olemas siis ju erinevad ka need akseleraatorid või inkubaatorid, jah. Et kas kuidagi tehakse ka märkusi võib-olla või sissevaade, et kuidas see maailm toimib, et mul natukene, ma ise ei tea midagi eriti sellest, aga kuidas see toimib, et alguses hüpatakse võib-olla sõpradega sisse, eks ole, aga noh, ei ole fakt, et koos töötada on sama tore võib-olla. Ja see on teine asi, et mis siis teeb heast tiimist hea tiimi, et seda nüüd eriti viimasel paaril aastal olen ise ka väga tugevalt kogenud ja õppinud, et noh, üks asi on jah, hea läbisaamine, mis noh, loomulikult on osa sellest, aga tegelikult jah, seal taga on nii palju muud ja kindlasti nii-öelda seal tuleb ka nagu mõista seda, et jah, et kuidas nagu alustatakse, kuna maailm muutub kogu aeg, et siis ka see tiim ju tegelikult muutub, on ju, et see ei ole nagu midagi, mis on ka kuidagi kinni või ei saaks enam muutuda. Aga kindlasti ongi või noh, needsamad inkubaatorid ja erinevad nagu võimalused, mis abiks on, et see juba nagu näitabki seda minu arust kõige olulisemat mõtteviisi, et sa nagu oled avatud õppima, et no mulle väga meeldib see ütlus, millest me oleme palju rääkinud, et mis on kõige olulisem mõõdik ühel startupil, mida nagu on üliraske mõõta, aga mis tegelikult on kõige tähtsam. See on see, et kui kiiresti sa oled võimeline õppima. Ehk et tegelikult nüüd ongi, noh, sõltubki sellest, et kas see tiim nagu on võimeline saama aru ja kuulama teisi, samal ajal ikkagi omama seda oma visiooni, liikuma, õppima, et noh, ta on siuke nagu lõputu ring, kus sa hirmsasti tahaks, et oleks need õiged vastused, aga reaalsus on see, et startup oma olemuselt on see, et sa teed midagi, mille tulemust keegi ei tea, seda ei ole maailmas veel tehtud täpselt sellisena. Sa ju lood midagi täiesti uut või siis teistmoodi uut ja see tähendabki seda, et sul ei ole vastuseid ja sa peadki aru saama, et selles maailmas nagu see, kui kiiresti sa oled võimeline õppima ja kohanema, on kõige tähtsam. Et jah, kui me siis räägime tiimis, siis võib-olla nagu toredad inimesed on väga toredad, aga kokkuvõttes jah, see olulisem osa seal on just see, et kas sa suudad nagu kohaneda, kaasa liikuda, teha otsuseid ja muu selline. Mille järgi sa oma tiimi valiksid, kui peaks olema mingisugune idee ja sa märkad, et ma mäletan kunagi Timo Porval, kes on turunduslabori eestvedaja juht, tema ütles nii vahva lause, et tore,
et turundajad on vaja, aga müügimehi on vaja, raamatupidajaid on vaja, et see tiim peab koosnema hästi mitmekülgsetest inimestest. Et mul on jäänud, võib-olla see on minu mingi aisting selle kohta, et IT-sektori startup'is need on kõik itimehed. Aga tegelikult mul on selline kahtlane tunne, et see vist ei pea paika enam. Mul on tunne, et see tiim tegelikult koosneb ka väga paljudest erinevatest ametipositsioonidest. Et kuidas siis valida, loomulikult selle järgi, mida sa tegema hakkad, eks ju, valdkonna spetsialistid, eks ju, kui sa meditsiini teed. Aga mis sa ise näed, et mis selline stereotüüpne sihuke kamp on maakeeli? Et mis rollid peaksid täidetud olema. Ma olen sellega väga nõus jah, et kindlasti see siis erinevus tiimis, et sul on seal jah neid, kellele siis meeldib pusida tehniliste asjade kallal ja samas sul on neid, kellele meeldib suhelda, et jah, see nii-öelda see skaala peab olema üpris lai, et kindlasti jah vaadata. Nüüd ma ise nagu oma kogemuse pealt võin öelda, et tegelikult see tiim alguses ei peaks olema liiga suur, sest meie näiteks alustasime liiga paljukesi. Jällegi ülitoredad inimesed, kõik väga targad, väga osavad, aga ma sain nagu sellest hiljem aru, et selline optimaalne alustamistiimi suurus minu jaoks pigem on sihuke 3 inimest, 2-4 ja sellest rohkem tegelikult hakkab alguses, kus sul veel ei ole seda äri ja sul ei ole veel mitte midagi, nõudma liiga palju võib-olla sellist ka tiimi juhtimise ja teineteisega siis aligned olemise energiat, kuhu sul lihtsalt ei ole selles faasis nagu aega panustada. Et tegelikult jah, nagu see tiim peab olema ikkagi selline optimaalselt väike ja nüüd ongi, et selle optimaalselt väikse tiimiga sa nüüd tegelikult kõiki vajalikke rolle nagu ära ei täida. Et siis ongi see küsimus, et jah, milliseid tugevusi sul on vaja, kus sa saad võib-olla ikkagi, ma ei tea, eksperte kaasata niimoodi, et nad ei ole täisajaga tiimis, kus sa saad mida sa saad ära katta nagu ise, kus sa saad mingeid teadmisi juurde, et aga laias laastus, eks mingil kujul nagu selline siis valdkonna teadmine koos selle visiooniga, et kuhu sa tahad jõuda, mida sa ikkagi tahad maailmas muuta ja teisest küljest siis selline turundusmüük on ju, et kuidas sa inimesteni jõuad ja kolmandast küljest siis tehniline vaade, et kuidas seda nüüd üles ehitada, et need 3 vaadet võiksid olla esindatud ühel või teisel moel. Vaatan, et ideaalne, kuidas ma ütlen, strateegiline plaan. Reaalsuses, ma ei tea, kas sa tahaksid üldistada üldse või võtta selle suure küsimuse vastust enda peale, aga enda vaatlusel, mis sa näed, kui pikk on selline startupi eluteekond, kuniks tekib see esimene koht, kus nad üle ei lähe enam? Et surevad välja sisuliselt poole pealt, et idee võib-olla ongi hea, teostus ka enam-vähem, aga siis on mingisugune, täiesti sein on ees ja ei lähe ja surevad välja, et kas seal on mingi ajaraamistik või on seal mingi muu põhjus, miks nad lõpetavad ja kirjutavad sahtlisse, ütlevad, järelikult turp on valmis. Ja, sest seda otsust on nii raske teha, et sa ei saa lõpuni aru, et kas maailm ei vajanud seda, mis ma tahtsin teha, või me ei osanud seda presenteerida õigesti, või me ei osanud seda lahendada õigesti. Et seal neid nii-öelda tundmatusi on nii palju ja siis on nii raske nagu teha seda otsust, et mis see olukord nüüd on ju, et kas me peaksimegi lõpetama või tegelikult nagu me peaksime hoopis parendama ühte või teist. Et need on hästi keerulised valikud. Mulle ühes diskussioonis öeldi jube hästi, et startup elab seni, kuni siis selle asutajatel on jätkuvalt usk, et maailm seda vajab ja seni, kuni neil on finantsilisi vahendeid seda teha. Ja ma ise ütleks, et tegelikult need on 2 väga õiget kriteeriumi, on ju, et kas siis
see finantsiline olukord laseb sul seda edasi teha ja teisest küljest, kas sul jätkuvalt on siis see visioon ja see strateegia ja see arusaamine, et kellele sa seda teed, miks sa seda teed, kas nad seda päriselt vajavad, mis kujul nad seda päriselt vajavad ja kuidas siis selleni jõuda, et päriselt see nendeni viia. Kuidas sina ise jõudsid siis Codinkerini? Codinkerini ma jõudsin läbi tegelikult siis oma tegevjuhi rolli, kus ma puutusin kokku erinevate võimalustega, nagu me siin enne rääkisime. Siis üks olukord minu jaoks oli see, et tegevjuhina ma pidin hästi palju tegema nii-öelda algatama mingeid selliseid asju, millega ettevõte tegelikult ennem ei tegelenud ja milles veel kompetentsi polnud, et noh, näiteks alustades seal ikkagi olid puhtalt ainult arendajad ja sellist juhtimisrolle ettevõttes üldse polnud ja kuni mingi ajani ma olin sisuliselt ainuke siis inimeste juhtimisega tegelev inimene. Ja ma tundsin ennast mitmetes olukordades suhteliselt üksinda, sellepärast et jah, sa loed, sa uurid, sa nagu tead teooriat, aga siis sa tahaks kellegiga seda läbi rääkida, sa tahaksid nagu arutada ja kui sa siis räägid tehniliste inimestega sellistest hästi nagu kirglikult inimeste juhtimises, siis nad vaatavad sulle otsa, kehitavad õlgu ja ütlevad, tore, kõlab hästi. Aga sul ei ole nagu päriselt seda jagamis- ja arutamise hetke. Ja siis ma näiteks iseendale korraldasin mastermind grupi ehk et oma tutvusringkonnast otsisin inimesed, kes tegelevad juhtimisega ja ütlesin, et kuulge, ma tunnen ennast üksikuna, kas teie ka on ju, hakkame koos käima ja nagu vaatame, kas me saame teineteist toetada. Ja tegelikult sedasama olukorda tuli mul veel ja veel ette, et kui ma hakkasin turundusega tegelema rohkem, kui me ettevõttesse tõime siis sellist tootejuhtimise nägemust rohkem ette, siis ikka ja jälle ma jõudsin nagu sellesse olukorda, et mul siin ettevõtte sees ei ole nagu neid inimesi, kellega just neid teemasid saaks rääkida. Ja teine asi, mida ma selles rollis hästi palju nägin, oli siis jah see, et tegelikult targad inimesed loevad palju, uurivad palju tänapäeval, nagu me oleme nii avatud maailmas, et kõike saab kätte, kõike saab lugeda, aga see raskuspunkt, ma nägin, ei ole inimestel see, et nad ei tea, mida või kuidas teha, vaid nad tegelikult ei oska seda ellu viia. Et just see, et kuidas ma seda oma nagu teadmist siis oma igapäevatöös kasutan, on see, mis on keeruline. Ja need kaks siis väljakutset ma panin ühel hetkel kokku, et kuidas neid siis lahendada rohkemate jaoks kui mina ise ja neid asju me Codinkeриga siis lahendamegi. Ehk et tegelikult ehitame platvormi, mis aitab väga heal tasemel viia läbi mastermind gruppe, koondab siis inimesed, kellel just on selline omavaheline sobivus ehk et neil on võib-olla erinev taust, aga samas nad liiguvad ühes suunas umbes nagu sellistes ühtede või sarnaste väljakutsetega. Me loome siis sealt grupid, mis on siuke 5-6 inimest, nad hakkavad koos käima ja siis kogu läbi sellise struktuursuse ja läbi selle erinevate elementide me siis toetame neid inimesi, et nad just oma nagu olemasolevaid teadmisi julgeksid ja oskaksid praktiseerida siis päriselt oma töös. Mul on kuidagi see küsimus, et kui tulevad kokku erinevad inimesed erinevatest ettevõtetest, et ju vist on ju kõigil ka omad mingid ärisaladused ja nii edasi, et see on ka võib-olla piiratud, kui palju nad ise tunnevad, et võivad jagada üldse. Et või kuidas see on nagu üles ehitatud, et mis sorti küsimused need tavaliselt on või mis sorti probleeme lahendatakse seal ja nii, et kõik tunnevad end mugavalt, et ei räägi midagi välja või midagi sellist? Jaa,
see on üks element, millega me tegeleme, et kui me selle uue grupiga alustame, et kuidas seal siis tekitada see usaldus. Sest ma ise ütleks, et siin on nagu kaks tahku, et üks on tõesti see ärisaladus, mida me ei tohi rääkida, teine on see, et kas ma julgen rääkida. Ja palju rohkem on tegelikult seda teist, et kui need erinevad inimesed kokku saavad, siis otseselt see nagu need mingisugused ärispetsiifilised detailid ei puutugi asja, vaid rohkem on see keerukas väljakutse see, et tõesti, et kuidas protsessiliselt teha, kuidas nagu läbi viia midagi, kuidas suhelda, kuidas nagu ma ei tea, fassiliteerida asju, et nagu neid küsimusi, mis tegelikult on keerulised, nad ei lähe nagu üldse sellisesse väga domeeni spetsiifikasse sisse. Ja siis tegelikult on rohkem küsimus julguses kui selles, et ei tohi rääkida. Aga jah, seda turvatunde tekitamist seal grupis, seda me siis erinevate elementidega ka loome just, et tavakohtumisega juba toome sellist mängulisust sisse, seda, et õpiks inimesed võimalikult kiiresti teineteise tausta tundma, et nad saaks kaasa mõelda teineteisele ja siis jah, erinevad elemendid seal sees, mis aitavad seda turvatunnet seal grupis ehitada. Kas teie klient on seal siis, ma saan aru, et enamasti tootejuhid, et või kuidas sa ise hindad, et kes on tavaliselt teile kõige rohkem, mis sorti inimesi on tulnud? Täna me oleme avanud tootejuhtimise distsipliini jah, et kuna meil seal taga ikkagi on see struktuursus, et kõik algab sellest, et sa üleüldse nagu teed väikse eneseanalüüsi, et kus su tugevused on, kus su nõrkused on, siis me nagu avanud oleme selle tootejuhtimise distsipliinile, aga iseenesest me tahame nüüd sügisel avada veel teisi distsipliine ka näiteks keskastme juhtidele, arendusjuhtidele ja erinevaid mõtteid on siin veel kuni õpetajateni välja, et aga me nii-öelda liigume sellise jah, ühe ikkagi kindla rolli kaupa, sest see aitab nagu luua sinna taha siis ka seda sisu ja neid teemasid, millest rääkida ja seda progressi näitamist ja kõike muud sellist. Kas ma võin uurida ka natukene, et seda nii-öelda köögipoolt, et mitu inimest sul tiimis üldse on ja kuidas see tiim teil kokku tuli või? Jaa, seda ma juba natukene avasin, et me tegelikult alustasime rohkemakesi. Tänaseks meid on 3, et nii nagu ma ütlesin, et see on hea optimaalne suurus, et kuidas ta kokku tuli, tegelikult oli üliäge, ta lihtsalt tuli. et selle... Nagu ikka elus need parimad asjad on, no juhtus. et ta jah, oli niimoodi, et mõned inimesed siis veel Consize'ist ütlesid, kui ma ära hakkasin tulema, et tahaksid ka liituda ja proovida seda maailma ja siis mõned inimesed olid, kellega olin koos ülikoolis õppinud ja kes olid veel varasematest töökohtadest ja lihtsalt kuidagi nagu olid ka jõudnud sellisesse kohta, et tahaks proovida seda elu, kõlab huvitavalt ja ma ütleks jah, et sellist asja, et nagu otsime nüüd seda inimest, ei ole ma nagu selle raames kordagi siiamaani teinud, mis nagu tagantjärgi jällegi ma võin öelda, et võib-olla siin ka sai valesti asju tehtud, et jah, üks asi on see, et inimestel on see tahtmine olemas, teine asi nüüd ongi, et kui sa ikkagi lähed mingit väga konkreetset asja tegema ja sa ei tea neid ootusi teineteisele, siis ühel hetkel on see ka jällegi keeruline, et täna ma näiteks olen palju teadlikum sellest, et mis meil tiimis kaetud on, mis meil puudu on, keda veel juurde oleks vaja, et võib-olla seda nagu sellises alguse tuhinas, et teeme kõike koos ja hakkame pihta, sai isegi liiga vähe mõeldud. Aga nii ta läks ja ma arvan, et ju siis pidi nii minema. Nagu ikka vaata selle ettevõtlusega kipub niimoodi olema, et tegelikult valdkonnast sõltumata, et tee ilmub sinna jalga alla siis, kui sa liigud. Et ega enne ei oskagi mingisuguseid selliseid asju ette näha. Ja, täpselt, jah. Kas siis seesama, ma korra selle mõtte lõpetaks ära, et kas siis seesama, et
skelett võib ajas muutuda ja võib muutuda sellisel viisil, kuidas sa ise alguses nagu absoluutselt ette ei suutnud näha ja ta võib ka sinule väga kasumlikul moel muutuda selliseks, mida sa üldse ei osanud kuidagi näha, et võib-olla ongi selles mõttes need maailmad ei erine ka startup'ist ega tavalisest ettevõttest, et väga tihti sa võib-olla innovatiivsuse mõttes võib-olla ei lahenda mingit väga suurt probleemi. Aga sa oma väikeses ettevõtte maailmas ikkagi ju lahendad mingit muud nurka sellele samale probleemile. Ja siis korraga läheb see kuskilt tööle ja siis sa satud sinna kullasoone pihta, vaata just nagu. Et mul endalgi on selliseid kogemusi olnud, et ma tõesti ei osanud oodatagi. Aga siis järelikult jällegi kinnitab seda ka, et sa teed sellises tundes, kus sa lased sellel asjal ka muutuda. Just nagu sa ise ka mainisid, et tegelikult startup-induses või üldse ettevõtluses seda suunda tuleb lasta muuta vastavalt sellele, kuidas elu sätib kätte ennast niimoodi. Just. Sest sellest on ju kõige, väga palju lugusid on väga suurte edukate ettevõtete surmadest tänu sellele, et nad ei suuda nagu kaasa minna sellega, kuidas maailm muutub, et siin nii-öelda väiksel ettevõttel on see eelis, et on lihtsam neid muudatusi teha, mida suurem sa oled, seda keerulisem see on, aga tegelikult saab ettevõtet ikkagi nii üles ehitada, et selline nagu trendide jälgimine ja siis võimalustest kinnihaaramine on sul kultuuris sees. Kas CoThinker on siis, kas ma saan õigesti aru, et ta on mastermind grupp inimestele, kes spetsiifilisi valdkonna probleeme või küsimusi omavahel siis omakesksis arutavad, mida siis eeldatakse alati, et kõik ettevõtted, näiteks tootearendusjuhid, eks ju, tema raudselt teab seda vastust selles teises ettevõttes, aga ta ei räägi mulle, vaata. Aga tegelikult ma ise, mul on täditütar on mul tootearendusjuht ühes väga suures ettevõttes ja ta alustas oma ettevõtte kõrvalt ja siis ta ütlebki, et mida kõrgemale sa jõuad, seda rohkem sa saad aru, et kõik ei tea, mida nad teevad. Et nad käivadki omavahel neid lõunaid tegemas ja teevadki neid kohtumisi lihtsalt sellepärast, et nad päriselt ka lihtsalt küsivad nõu. Ja ma saan aru, et seda probleemi sa tegelikult ju lahendad. Täpselt jah, et sa ei oleks nagu üksi enda siis nende muredega, vaid tegelikult jah, sul tekib see seltskond inimesi, kellega arutada, kellega jagada, kelle ees sul tekib natuke selline vastutus, et kas sa nüüd proovisid seda uut asja, kas sa järgmine kord jagad neile seda, et jah, meie jaoks ka, me hästi palju oleme neid sõnumeid testinud, aga üks asi, mis on nagu hästi tugevalt seotud, on ikkagi see, et inimesed tunnevad seda tööalast üksindust ka nii palju ja tegelikult seda me ikkagi siis oma lahendusega vähendame ja läbi selle siis suurendame sellist töörõõmu, et jah, töökoht ei pea olema koht, kus ma ei tea, oled hädas ja ootad, millal see tööpäev läbi saab, vaid pigem, kui sul ikkagi on sellised toetavad inimesed kõrval, siis jah, sa nagu nii palju lihtsam ja toredam on see kõigest sellest läbi minna. Ja just ongi nüüd jah, et tõesti, et meie paneme kokku need grupid, kus sul on ka siis see üks ja sama selline jah, roll või see sarnasus on juures, et sa saad just selle rolli spetsiifilisi asju arutada, et ta läheks konkreetseks ja ta läheks hästi sügavaks. On sul ka mingisuguseid toredaid näiteid, kui sa võid välja tuua, et oli mõni osaleja ja tänu sellele grupile on tal kuidagi muutunud väga märkimisväärselt näiteks või? Jaa, päris mitu sellist näidet on, et üks näiteks pilootgrupiga me tegelikult alles aasta tagasi avasime selle toote ja piloteerisime esimese grupiga, et me oleme ikkagi päris noored veel. Aga jah, näiteks pilootgrupis on meil inimeste elud nagu juba selle aastaga nii palju muutunud, et on siin olnud erinevaid koondamisi ja mingisugustel üldse nagu teatud toodete sulgemisi ja nii edasi, ehk et seal grupis on hästi palju näha reaalselt seda, et kui palju
ka see grupp pakkus siis sellistel rasketel hetkedel seda tuge, et noh, et mida siis, kuidas sellest olukorrast välja tulla, kuidas edasi minna, kellega nagu arutada neid asju, et tõesti ka selline nagu toetus. Aga noh, teisest küljest on ka näiteid, kus siis selle grupi seest on tulnud nagu väga selliseid praktilisi asju välja, et praktilisi muudatusi, et üks näide oli ühest tootejuhist, kes enne oli oma tööstiililt selline, et ta ikkagi arendajatele väga detailselt kirjutas ette, et mida siis täpsemalt tegema peaks. Aga noh, iseenesest on, mina isiklikult usun väga sellesse, et ei pea nagu kõike detailideni ette kirjutama, et pigem on oluline siis arendajatele ka selgitada, et mis see probleem on, mida me lahendada üritame ja siis koos jõuda selle lahenduseni. Ja tema puhul siis oli väga vahva, kui ta ühel korral ütles, et tänu sellele, et ta nüüd kirjutab palju vähem detailselt ette, mida tegema peab, vabanes tal omajagu aega ja selle aja ta saab hoopis panustada sellesse, et nagu uurida seda toote selliseid võimalusi ja visiooni ja noh, suurt pilti oluliselt rohkem, et oli nagu ka reaalne muutus töös. No tegelikult ka ajavõitsa suhtes inimestele ja see, et ta lasi selle lahti, siis neil on ka ju töötajatel nii-öelda selline loominguline protsess saab ka toimuda. Täpselt. Ja veel on nagu olnud jah kordades seda, kus ongi ka mainitud, et läbi selle, et sul on see grupp, kellega asju läbi arutada, sa jõuad ise mingite otsusteni palju kiiremini, et kus sa võib-olla muidu kahtled või ei tea täpselt, mida teha, siis sa arutad läbi seda inimestega, kes on teinud selliseid asju. Loomulikult sa ikkagi jälgid sellist nagu enese siis seda, mida sa ise usud ja paned selle kõik kokku, aga ikkagi nagu otsuseni jõudmine on palju lihtsam ja kiirem. Tead, ma pean ütlema, mind hästi kõnetab praegu viimasel ajal selline lause enda otsuseid tees, et kui keegi ütleb sulle välise komplimendi, ma luban, sellele on oma loogika, miks ma seda räägin. Kui mina ütlen sulle, et sul on ilus kleit, siis sul läheb tegelikult aega, et ise ka sellest aru saada. Sa küll võtad selle vastu, aga sul tegelikult läheb aega. Ma arvan, et nende ebapopulaarsete või isegi populaarsete otsuste vastu võtmine või mingi väga positiivse sisendi saamine, tegelikult inimene saab kõige viimasena sellest alati ise aru. Ehk siis mul ongi tunne, et vahest on ettevõtjad ka, väline kõik viitab millelegi ja selleks hetkeks, kui ta ise sellest aru saab, on kaks võimalust, kas selleks on nagu vale aeg koht, on midagi maha maganud ja keegi teine on selle läbi hammustanud vahepeal või siis on liiga hilja juba ja see asi on nagu katastroofi ääre peal, kus kohas ongi tehaste sulgemiste kuni mis iganes suurte liigutusteni, eks ju. Et mulle mõnes mõttes hästi kõnetab see mõte, et see kuidagi see protsess saab olla palju jätkusuutlikum ja edasiviiv üleüldises plaanis, mitte ainult sinu ettevõttele, vaid nagu väga paljudele inimestele, kes lahendavad võib-olla selliseid probleeme, et sul on oma selline tugigrupp, aga see ei ole selline, kellele sa jääd justkui vastutama. Ehk siis nagu mingil hetkel ta elab oma aja ära, sa liigud oma eduga edasi, tal ei ole vajadust kogu aeg mingisuguseks kella 5 teeklubiks jääda, eks ju, või raamatuklubiks. Et mõnes mõttes sul on sellised pistelised probleemid, eks ju. Jaa, see on ka huvitav teema, millega me oleme omajagu tegelenud, et kui kaua siis see üks grupp peaks elama. Iseenesest see struktuurselt sees me oleme teinud niimoodi, et üks siis distsipliin ehk et täna toote juhtimine ja ka tulevikus järgmised, et seal on kokku 8+8 oskust. Et mis on siis peamised oskused, mida tegelikult selle rolli hästi täitmiseks vaja on. Ja 8+8 sellepärast, et 8 neist on siis rohkem sellised tehnilisemad oskused, et tõesti mida sa niimoodi teooriat tead ja ongi siis selle järgi selle elluviimine. Ja teised 8 on siis rohkem empaatilised oskused ehk et juhtimisoskused ja inimestega siis suhtlemisoskus ja kõik muud sellised. Et
ja iga sellise nagu oskuse sees on tegelikult neid teemasid, millel neid sessioone teha kümneid. Ehk et tegelikult näiteks selles tootejuhtimise distsipliinis meil neid võimalikke teemasid, millel sessiooni teha, on üle 150. Et noh, mingis mõttes jah, nagu on asju, mis sa nagu on hetkel probleem lahendada ära ja on läbi, aga teisest küljest selline nagu jätkupidev areng on ka kindlasti osa sellest, et need teemad ei saa otsa ja sa ju tegelikult kogu aeg jõuad mingisugusele uuele tasemele, kus sa nagu jälle nagu sul tulevad uued asjad ja jälle sa tahad nagu nendele parimat lahendust saada. Et selles mõttes ma ütleks, et see nagu täiesti võib kesta. Küll, aga mida me oleme näinud, on see, et ikkagi see üks grupp, ütleme siis näiteks 6 inimest, et seal tekib küll ühel hetkel see ammendamine, et täna ma ütleks, et see on umbes 8-9 kuud ja selles hetkes me siis ikkagi teeme muudatused, et sa nagu neid inimesi, nad on saanud sulle tõenäoliselt juba headeks sõpradeks võib-olla, aga sa juba tunned läbi ja lõhki nagu sellist nende mõttemaailma ja sa võib-olla sealt ei saa sellist uut vaatenurka enam ja siis pigem jah, selline uued inimesed, uus grupp annab sulle jälle mingisuguse värskuse. Et selles mõttes küll seal on nagu see koht, kust edasi jah, sul on mingit värskust juurde vaja. Kas sina kui teenuse või tootejuht oled ka mingisuguses mastermind grupis, sest sul on sama teema tegelikult käsil ju oma startupiga? Absoluutselt ja ma olen nii tugevalt igasuguste mentorluste ja coach imiste ja mastermind gruppide pooldaja. Ma tunnen, et ma ei tea, kuidas ma liiguks ilma nendeta, sellepärast et need on mulle nii suureks abiks. Et täna siis jah, ongi niimoodi, et meie enda siis CoThinkeri esimeses grupis, millega me alustasime aasta tagasi, olen ma pigem ikkagi ka nagu liige osa grupist, mitte kui siis jah see, kes on selle toote loonud, vaid ikkagi täies mahus ise osa sellest grupist ja see on mega äge tunne, ehk et mingis mõttes see ongi see, et ma ehitasin asja iseendale, millest mul endal on kõige rohkem kasu olnud, et ma ise olen juba see hea näide. Aga lisaks sellele on mul tegelikult selline siis üldine coach, kes on mind toetanud juba, ma ütleks tänaseks äkki ligi 10 aastat, et needsamad otsused tegelikult loobuda tegevjuhi rollist ja minna ettevõtlusesse, ma ei tea, kas ma oleks suutnud neid üksi teha, et mul oli ikkagi coach väga tugevalt kõrval, kes nagu toetas ja aitas mul näha, et mida ma vajan, miks ma vajan, miks ma teen need otsused ja tänu sellele ma olen nagu nii kindel alati olnud, et ma tean, miks ma need valikud tegin, ma tean, mida ma otsima läksin, ma sain seda, mida ma otsima läksin, et see nagu on minu jaoks olnud tohutu väärtus ja tohutu tugi. Ja samas siis ma usun ka sellisest üks-ühele mentorlusse asjades, milles sa tõesti nagu vajad sellist hästi tugevat inimese abi, kellel on suur kogemus, kui sul endal on väike kogemus, et näiteks täna ma ikkagi siis olen küll suht algusjärgus, aga tegelen sellise LinkedIn persooni brändi ehitamisega ja nagu, et kogu see pool, et kuidas siis läbi selle tegelikult jõuda maailma, jõuda uutesse sihtkohtadesse ja luua siis omale seda võimalust, et sealt kaudu kliente leida meie tootesse ja selles osas on mul olnud nüüd sügisest alates üks mentor Rootsist, kes ise on nagu väga tugevalt ehitanud endale persooni brändi, tal on üle 100 000 jälgija, tal tuleb nagu iga päev liide sisse nagu tema enda ärile, ja ta on töötanud kunagi LinkedInis ja veel mitmetes edukates ettevõtetes, et me vestleme võib-olla korra kuus, aga ma tunnen, et ma nagu sealt iga kord saan jällegi nii palju midagi uut praktilist teada, et jah, ma arvan, et ei pea ise jalgratast leiutama, vaid tegelikult ikkagi koos jõuab alati kaugemale. Ja mina olen märganud seda, et mida rohkem endal sära silmis on
seda rohkem tahavad inimesed sind siirast isegi võib-olla kõlab natuke naiivselt, aga natuke siirast enda rõõmust nagu aidata ka. Mis tahes siis, kui nemad näevad, et mingis valdkonnas on neil nagu rohkem teadmist või kasvõi sinu kaela keerata sinna suunda, et sellest täiesti piisab. Et kui sul on see tahe, siis tegelikult sa ise lähed selle järgi nagunii otsima. Mul endal oli samamoodi täiesti teisest valdkonnast, oli mentor siis ja täna ma saan öelda, et tagantulatuvalt oli ärimentor mul, ta ei olnud lihtsalt niisama sõber, vaid tema nagu üksipulgi seletas mulle lahti, kui väärtuslik ja kui oluline on tegelikult, mida kipuvad ettevõtjad näiteks alguses unustama ära, et kõik see sinu sisse pandud töö näiteks, et sa saad ettevõtte väärtust juba luua, sel hetkel on ta juba midagi väärt, kui sul on skelett. Et see idee on juba väärt ja mida rohkem sa selle ümber hakkad seda luud, nahka ja lihaseid kõike toppima, eks ju, et see on sinu sisse pandud töö juba, et reaalselt ta ei ole enam idee, mis hõljub kuskil pilves, vaid see on juba loodamas. Ehk siis jälle avas mingi maailma minu jaoks, mida ma kuidagi arvasin, et et aga ma võin siis pärast endale selle eest nagu palka maksta, kui ettevõte on kasumlik, et lihtlabane näide, ma usun, et mida väga paljud tegelikult ei kasseeri enda ettevõtted pärast sisse, et sa maksadki endale tagant tuletuvalt kõik need tunnid, mis sa oled sinna pannud, et see on ju ettevõte on väärt, et sa võid ju sama hästi selle maha müüa. Et uued omanikud ei maksa sulle sinu elutundi, mis alguses sinna sisse tõppinud, ei maksa neid kinni, vaata. Et mõnes mõttes kuidagi nii oluline on märgata, et need inimesed, kes on teinud seda sama asja, et sul ei ole vaja seda ponnistust üksinda läbi käia, et palju koos saab kaugemale. Ja tegelikult ma arvan, et igast sellest mentorgrupist ja mastermindis sa ühel hetkel kasvadki kuhugi järgmisse kohta ja seal on järgmised inimesed ees sind ootamas tegelikult. Just. Kuidas sina näed, et kui sa praegu oled tegutsenud 2,5 aastat ettevõtjana, siis kas sa nägid, et tulles struktureeritud, tähendab tavalisest, kõlab nii kuidagi, et judge'in vaata teiega praegu tavalisest palgadest, aga ütleme sellest samast maailmast, aga teisi rolli vahetudes, kas sa nägid, et miski nagu sinu jaoks muutus ka, mis oli nagu hästi iseloomu kujundamis oli teistmoodi. Et kas oli sinu jaoks ka mingisugune nagu jõnks korra sees, kus sa nägid, et mul on nüüd ettevõtja, et mul ei olegi enam mingi struktuuri, keda ma järgima pean? Muutus küll ja palju muutus, et nagu ma siin mingi hetk alustasin, siis jah, et tegelikult noorena mul ju oli see sees, et nagu proovida katsetada teha ise, siis jah, vahepeal ikkagi see kadus nii ära sellise palgatööga ja ma mäletan, et ma isegi mingi hetk mõtlesin, et ma ei tea, et tegelikult ju see palgatöö võimaldab päris nagu head elu, et ja ta on stabiilne ja kõik on ju, et see on nagu väga hea, et miks ma peaksin nagu üldse midagi muud tahtma, aga võib-olla just läbi ka erinevate kogemuste ja selliste coach imiste ma nagu jõudsin sinna, nii et et minus ikkagi on kuskil see, kes tahaks nagu seda luua ilma piiranguteta. Ja seda ma ikkagi olen ettevõtluses tundnud, et tõesti, et kui varem nagu jah, sa oled nagu mingis mõttes ikkagi kuskil kastis, siis ettevõtjana sa oled nagu sa oled nii ilma piiranguteta maailmas. Ja eriti veel ütleme startup-induses ka vaata, nagu sa ise ka oled korduvalt maininud praegu, et see on selline maailm, et sa ei tea, mis täpselt nagu tegelikult võiks töötada, sa lood nagu uut asja ka, et natuke selline üksinda lageda taeva all ja kõleda kuskil, saad aru niimoodi natuke alasti ka, et mis nüüd saama hakkab, et tegelikult päris suur hüpe, kus kohast liikuda, et kuidas ise tunned, et kas ettevõtlus sinu jaoks on siis ikkagi palju loomuomasem? Ma arvan küll, et ma vähemalt tunnen, et kõikide nende raskuste juures, mida ta kindlasti pakub ja mida on väga-väga palju, siis ikkagi jah, ma tunnen, et ühel või teisel moel ta sobib mulle. See ei tähenda nüüd, et ma ütleks, et oi, ma ei tee kunagi palgatööd või et absoluutselt, et nagu seal on ka küsimus selles, et milline su vabadus on ja mida sa seal teha saad, et aga jah, ma nagu tunnen, et ma olen see inimene, kellele meeldib rohkem luua sellisest
nullist midagi, kuivõrd ma ei ole see inimene, et kui asi juba on stabiilne, et teda siis hoida, et see muutub minu jaoks rutiinseks ja võib-olla nagu noh, ta teebki mu selliseks rahutuks ja ma hakkan otsima midagi muud ja siis ma ei tee seda enam hästi. Et jah, ma arvan, et ma olen see inimene, kes vajab sellist loomist siis ka, et algatamist. algatamist jah, ja siis seda ruumi sealjuures on ju, et sa mainisid ka töökultuuri, et jah, et see kultuur siis organisatsioonis ja lugedes sinu kohta ka, et see on sulle ka oluline teema, et mis on siis mõned sellised olulised elemendid, et organisatsioon toimiks? Kindlasti ma ei saa vastata, et mis on oluline, et organisatsioon toimiks üleüldse, sest toimivad hästi erinevad asjad. Aga minu jaoks isiklikult on organisatsioonis hästi tähtis läbipaistvus. Ehk et ma usun hästi ikkagi sellisesse aususesse, avatusse, et ma nagu ei ole see, kes, et noh, ma ei tea, jagame ainult ilusaid numbreid või jagame müügitulemusi siis, kui nagu müük on tehtud ja edukas, et pigem ma olen ikkagi seda usku, et jagame, millega me tegeleme, jagame, mis on plaanis, jagame, mis on nagu nägemuses, jagame ka seda, kui me ebaõnnestume, jagame seda kurbust, kui vahepeal tuleb frustratsioon, et miks neid ei-sid nii palju tuleb, et jah, ma nagu olen hästi sellise avatud kultuuri pooldaja, et minu jaoks isiklikult on see hästi tähtis. Sageli ma olen kuulnud ka, et õpetavad ju ainult need komistuskivid tegelikult kõige rohkem, mida, et noh, et mõnes mõttes pöördvõrdeliselt sa tahadki, et mõned asjad ka aitavad sind paremini ree peale tagasi. Ta hakkab lihtsalt su seda lehtri, seda otsa hakkab kitsamaks tõmbama, et sa ei ole igal pool samal ajal. Et sul need kitsaskohas näidatakse sulle ette, et minu arust ka see on natuke, kuidagi tehakse liiga sellele mõttele, et kuule, et ei tööta midagi. Et siis on kuidagi paha aimdus eeldus tuleb sellele tahale, et nüüd hakkabki ainult halvasti minema. Ja see on hästi inimlik niimoodi mõelda, sest alguses ongi vaata, et liiga palju ei-sid. Aga samas jälle see hakkab sul ka ju aina rohkem kujundama seda, mida sa tegelikult peaksid tegema, mille jaoks see vajadus on. Jah, et tulles tagasi sinna, et see kõige olulisem omadus on see õppimisoskus, et kas sa nagu nende ei-de pealt või siis nende ebaõnnestumiste pealt õpid midagi, teed midagi targemaks, on ju, siis ta ju kokkuvõttes oli vajalik asi. Et jah, see nagu, aga jah, kui sa näiteks ei jaga seda, noh, siis ta muudab nagu kultuuri selliseks, et noh, et ma ei tea, teised ka ei julge katsetada, ei julge proovida, et jah, nii-öelda sellist luua, ma olen hästi palju näinud ka seda tegelikult, et kui sa nagu eeskuju näitad ja jagad ka oma siis raskeid hetki ja haavatavust, siis tegelikult see nagu avab ka teisi inimesi jagama seda, mis neil on raske, sest noh, nad ei tunne, et neil on nagu üliinimesed siin ettevõttes ja nad on ainsad, kes võib-olla nagu millegiga hakkama ei saa, vaid seda on kõikidel, sest seda on alati kõikidel. Ja läbi selle tegelikult ikkagi on ka see organisatsiooni kultuur tervem, et on veidi väiksem oht läbi põlemisele ja sellistele teemadele, et noh, startup maailmas see kõik on ikkagi nagu ulmeraske ja seda kõike on väga palju, aga ikkagi jah, ma nagu sügavalt usun sellesse, et tegelikult kui nii-öelda toetatakse teineteist, julgetakse rääkida, mis nagu parasjagu raskusi tekitab, et siis kokku nagu jõutakse kaugemale jällegi ja saadakse nendest kohtadest üle. Ma tahaks sult hästi ausa küsimuse. Ma ei tea, kas sa tahad sellest välja vaikselt nihverdada ennast, aga ma tahaks küll küsida, et kui inimene, kes kuulab seda ja on mõelnud, et mul on tegelikult üks väga hea startup idee, siseneda sinna valdkonda, et teha mis iganes karjäärimuutus, see võib tema jaoks olla. Mis on asi, mida sa võid kohe öelda niimoodi puusalt tulistades, et tead kindlalt, et on mingisugused võib-olla
ma ei saa öelda nagu komistuskivid, aga millega tasub arvestada, kui sinna tulla, kui üldse sellesse, sest nagu Rita, ma panin tähele, kui sa küsisid ennem küsimuse, see on mingi maailm, kuhu me siseneme. Et aga iseloomusta seda maailma, sest ma kuulen kogu aeg ka tegelikult meedias, et startupi maailm. Aga ma ei kuule, et keegi räägiks teenindusmaailm. Või noh, saad aru, et see on nagu mingi, kas see on mingi loom oma ette, mis see siis on nagu, et kas seal on mingi oma reeglistik või mingi oma mingi väike vabariik või noh, mis seal toimub nagu, et millega ma arvestada võiksin? Ma arvan, et üks põhjus, miks ma vastan küsimusele ka, ma ennem ütlen jah selle poole, et üks põhjus, miks seda startup maailma justkui eraldi välja tuuakse, tegelikult ongi ka see, et kuna see on hästi raske koht, et noh, ütleme võib-olla kokkuvõttes ettevõtlus nagu ettevõtlus ikka, aga võib-olla mis teeb nagu startupi veel keerukamaks, et sa lihtsalt nagu ei tee seda teenust, millest sa tead, et sa hea oled, vaid noh, sa otsid seal sees ka neid nii-öelda skaleeruvaid lahendusi, sest noh, startupi definitsioonis justkui on see skaleeruvus sees, noh ja sellele nüüd lahendusi leida annab sinna veel mingisuguse keerukuse natukene juurde. Ja lihtsalt kuna see maailm on selline väljakutseid pakkuv, siis ka see kogukond ongi tekkinud tänu sellele, et toetada rohkem teineteist ja Eestis on väga tugev startup kogukond, väga palju heal tasemel startup üritusi ja ma arvan, et see kõik ongi nagu, noh, miks see kõik nagu tulnud on see, et need inimesed lihtsalt nii tugevalt vajavad seda, võib-olla vajavad teenindusmaailm seda samamoodi ja võib-olla see tulekski ka luua, et aga jah, ma usun, et see üks põhjuseid nii-öelda selle maailma olemasolul ongi see, et need inimesed nagu ka teineteist ikkagi nagu noh, saaksid jagada neid kogemusi ja saaksid toeks olla ja need, kes on juba nagu kaugemale jõudnud, aitavad neid, kes veel ei ole. Aga kui nüüd su küsimuse juurde tulla, mis oli siis jah see, et millega arvestada. Esiteks ma ütlen, et raudselt tasub proovida, ma arvan, see on nagu kogemus, mis on väga väärtuslik, et kui see soov ja see kirg ja see tahtmine seal taga on olemas, siis kindlasti see on väärt seda, aga jah, seal nagu tasub olla selles mõttes tark, et noh, arvestada üks asi, mida kõik räägivad ja mida ma ikkagi enne nagu kuidagi ka tead teoorias, aga ise ei olnud tundnud, on see, et kõik võtab nii palju rohkem aega, kui sa arvad. Et jah, nagu algus tundub küll, et mis see siis ära ei ole, et ehitame selle esmase versiooni ja siis lähme turule ja siis sa arvad, et see päev, kus sina tuled turule, nagu maailm muutub, sest kõik on oodanud seda toodet. Reaalsuses on see, et hea, kui sul nüüd need sugulased ja sõbrad teavad seda päeva, millal sina nagu oma tootega turule tuled, et sellel päeval ei juhtu mitte midagi. Ja nagu tegelikult sealt algab nüüd see ränk töö, kus sa tegelikult hakkad ehitama seda teadlikkust, kõike muud ja see lihtsalt võtab aega, et on viise, kuidas jõuda kiiremini. Seda inkubaatorid kindlasti aitavadki leida sul kogu aeg järjest rohkem neid viise ja kui sul ei ole seda kogemust varem, siis ma väga soovitan inkubaatoreid. Üleüldse nagu inkubaatorid on hästi head ka selliseks uute kontaktide loomiseks ja need mentorid seal aitavad nagu oma tutvusringkonnaga ja nii edasi. Sa võid mõnele inimesele, kes ei tea, mis see inkubaator on, et mis inkubaator täpselt on? Ta ongi siis selline programm, kuhu saavad sõltuvalt inkubaatorist, seal on erinevad tasemed, aga mõned on sellised, kuhu sa saadki kandideerida, kui sul on ainult idee ja kui sind võetakse vastu, siis lihtsalt sa teedki sellise programmi läbi, mis aitab sul erinevaid teadmisi saada, mida sul on vaja, et liikuda kiiremini ja targemini edasi. Et seal on sul mentorid, seal on sul võib-olla erinevad siis treeningud, erinevad juhised, sõltub, mis on siis otseselt see eesmärk, aga jah, eesmärk ühel või teisel moel on aidata sul kiiremini edasi liikuda. Et jah, nagu ühest küljest on see, et see võtab kõik aega, teisest küljest siis on see, et kuidas sa tegelikult siis kogu seda aega ära haldad, et kuna
enamasti alguses sul ei tule kohe seda raha sisse, ka esimesi investoreid leida on üpris raske, et noh, kuidas jõuda sinnamaani, kus sul siis nii-öelda tekib alles reaalne töökoht sealt, et see on päris pikk maa ja seda nagu enda jaoks läbi mõelda, et ma võib-olla nagu ei soovitaks, et kohe selle idee pealt tulla töölt ära ja ma nüüd hakkan tegema, vaid tegelikult on jube palju asju, mida saab nagu kõrvalt vaikselt teha, et valideerida, kas või teha esimene koduleht ja vaadata, kuidas see liigub, kuidas reageeritakse. Ja siis sealt edasi teha jah, erinevaid uuringuid, rääkida inimestega, et jah, see teadlikkus sellest, et sa siis, et see kõik on protsess, mis ei juhtu päevapealt. Selline küsimus ka, et oletame, et inimene on väga selline ettevõtlik ja tegus ja tahab toimetada ja olla selles maailmas, aga tal ei ole ideid, enda ideid ei ole. Et kas siis lihtsalt tulla nagu kohale ja öelda, et ma otsin inimesi? Ja sellised üritused on ka olemas, et tegelikult korraldatakse erinevaid selliseid idee-häkatone, kus siis osad inimesed räägivadki oma ideest ja teised, kes on tulnud lihtsalt sinna kuulama, need saavad minna tiimi, öelda, kuule, mulle meeldib see idee, ma tulen ka teen sinuga koos ja võib-olla sellest kujunebki päris tiim välja, et kõikidel ei pea oma idee olema, kokkuvõttes see ju ikkagi tuleneb mingisugusest, kokku saab tiim ja idee on saanud alguse ühest inimesest, aga teised ka usuvad seda ja neid kohti jah, kus saab nagu otsida endale seda tiimi on omajagu. Häkatonid on üks viis, aga tegelikult on ka erinevaid portaale, kus täiesti nagu kuulutatakse välja, et kes otsib, mis kaasasutajat, mis teemale, et kõike seda saab. No nii, väga lahe. No sellepärast see ongi, ma vist sain täiesti nii põhjaliku vastuse, et miks ta on maailm, sest ma saan aru, ta ongi mingi täitsa teiste mingisuguste tulede ja viledega hoopis, kui on tavaline selline, kuidas ma ütlen, 9-5 maailm. Sest sageli need, ütleme, vähemastigi, mida mina olen märkanud, et ettevõtjad, kes alustavad, ütleme, tõesti mingisuguse oma teenuse müügiga, et neil ongi just raskusi leida endale kohe alguses mingisuguseid muid tiimiliikmeid, sest pole ka otsast võib-olla vajadust, et siin on nagu, tundub, et juba eoses sul ongi, nagu sa nimetasid ennem ka, et sellist 3 põhivaldkonda, millele sa võiksid nagu keskenduda, eks ju. Et kuidas sinul praegu lood on CodeThinkeriga, et kuhu te edasi liigute või kuidas te hakkate nüüd toimetama järgmised aasta näiteks? Meil on jah, siin kevadel oleme võtnud omajagu aega maha, et ka nagu analüüsida läbi siis kõik, mis me siin esimese poolaastaga õppisime, teha muudatusi, et kuidas seda kõike paremini läbi viia, automatiseerida, paremaid tulemusi saada ja üks selline suurem muudatus ongi siis see, et me tahame sellest tootejuhtimise maailmast minna laiemaks, ehk et pakkuda veel uutele rollidele ka seda. Ja teine suund on jah see, et ikkagi järjest rohkem panna rõhku Eestist väljapoole, et täna meil tegelikult algusest peale ikkagi on olnud üle Euroopa inimesi, kes on liitunud, aga sellised peamised maksvad kasutajad on pigem olnud Eestist, aga jah, ma näen seda, et selline professionaalne areng ja veel eriti, kui me räägime sellistest gruppidest, kus sul peab olema ka siis see match nagu nende inimestega ja nii edasi, et Eesti turg on hästi väike, et siin siis nagu jah, neid gruppe niimoodi hästi sobivalt kokku panna vastavalt meie ehitatud algoritmidele, et selles mõttes ikkagi jah, Euroopa suurlinnad on kindlasti need, kus see potentsiaal sellist kasvu teha on oluliselt suurem. Iseenesest kindlasti on meile ka USA turg hästi atraktiivne, aga ma arvan, et see veel lähima aasta plaanides ei ole. Aga USA-s muidu on jah see eelis, et sa ei pea kellelegi selgitama, mis asi on Mastermind Group, seda teavad kõik. Eestis ikkagi kõik ei tea. Aga jah, me tahaks nagu siis pöörata tähelepanu siin
erinevatele Euroopa suurlinnadele, alustades sellest, et novembris lähme ühele suurele Londoni upskilling messile boksiga välja, et olla siis ka seal turul nähtav. Sest ma tunnen natukene ka seda, et meie sihtrühma on suurlinnades juba sellepärast rohkem, et suurlinnades on see hea töökoha leidmine palju raskem. Seal on ikkagi see värbamine on hästi globaalne ja need konkursid on tohutult suured, ehk et inimestel seda nagu tugevat vajadust enda nagu pideva professionaalse arenguga tegeleda on palju rohkem, et siis ikkagi nagu saada omale need parimad töökohad, et tänu sellele mu sellised uuringud on näidanud, et see võiks olla mõistlik otsus. Aga ta teisest küljest on muidugi mega väljakutseid esitav, sest suurlinnades saada tähelepanu, jube raske. Tilk merre, eks. Täpselt. Kas te usute GoThinkerisse, et kokku peaks olema füüsiliselt päriselt ühte ruumi või ka näiteks virtuaalselt oleks see tööstatav ja oleks ka kasulik? No meie platvorm ise ongi virtuaalne, et tegelikult platvorm juhendab kõiki neid kohtumisi ja seal on kõik siis ehitatud kõik need loogikad, et mille järgi, kuidas tiim või need grupid omale neid teemasid valivad ja kuidas seal siis, seal on mängulised elemendid, et kuidas ikkagi siis natuke ka võistelda omavahel. Ehk et selles mõttes meie põhikohtumised kõik on virtuaalsed. Ma miks ka arvasin, et te nagu kohtute füüsiliselt? Ei, ta on jah nagu virtuaalne platvorm, aga me teeme seda, et sihuke korra kvartalis või niimoodi võiks, kui see grupp vähegi saab, kui nad nüüd on nagu samast piirkonnast, et siis see on nagu ülisuur boonus, kui vahel harva saab kokku tulla. Aga kuna need kohtumised käivad iga 2 nädala tagant, siis seal ikkagi seda nagu teha päris füüsiliselt kokku saades on hästi suur nagu ajakulu. Ja ma mõtlesin ka, et kindlasti üks suur murekoht oleks paljudele, et nad peaksid selle aja leidma, et tänapäeval ongi see aeg justkui piiratud, et see virtuaalne justkui oleks natukene ikkagi lihtsam. Ja, täpselt. Ja selleks me ehitamegi seda digitaalset platvormi, mis siis täpselt seda kõike toetab. No mina olen täiesti esiteks väga suur imetlus, et sellist, kuidas ma ütlen, ma ei ole kunagi varem kokku puutunud inimesega, kes tegeleb seal maailmas. Et see müstiline maailm. See müstilises maailmas, sest minu jaoks on alati olnud väga palju ettevõtlusega seonduv just siuke väga füüsiline kuju, et ma saangi katsuda su toodet või siis nautida su teenust, eks ju. Et see startup väike see eriskummaline elukas, mis ta siis on või maailm. Sellepärast seal need unicornid on ka. Ja aga samas ongi, et on midagi sellist. Now it all makes sense. Saad aru, minu need pusletükid vajusid praegu kõik kokku ja ma olen täiesti vapustunud nagu vastu seina kohe oma üllatusega. Aga jah, ühesõnaga mina olen väga põnevil, kuidas teil see edasi liigub, sest kui sa siin rääkisid Londonist, keegi küll ei näe, aga ma terve aeg ainult noogutasin, sest tõepoolest seal on hoopis teistsugune maastik, et Eestis tõenäoliselt ta suhteliselt kiiresti, nagu sa ütled ka, et ammendub ära, ja ma täiega soovin talle edu, sest sellel on nii suur, tahaks öelda nagu väärtus, aga samas jälle nii suur väljund veel. Et see võib tõepoolest inimesi väga suurelt toetada. Väga vinge idee igal juhul. Täiega tuld tiibadesse. Aitäh! Aitäh! Aitäh Aive ka minu poolt ja et GoThinker jõuaks nii kaugele kui võimalik lihtsalt. Järgmine unicorn ikkagi. Jaa, absoluutselt. Suur tänu sulle. Aitäh Aive! Aitäh kutsumast!